जों साइमानखा चिनी बरम गोनां डेभिड मुरा सिंह आगरतला तो दिल्ली जे हिमी थांमानि तिनी बिनी साखामिया ngै थांखा कारण बेलाय सातुं ते हाथाय कानानिबा आबनि बागै प्रब्लेम खा ताबुक बनो आसाम हास्तिनि हयते जों जुवाई हस्पिटालाव लांगै दङ साइमानखा जे बेलाय सान माने हायकेबा सातुं सान स्ट्रखाय इंखा किसा लेंजाक ताबुक बनो तलांगै दङ जुवाई हस्पिटालाव ani CA Rahul Deborma bin logio tongo boba yang koksaka je hospital langai update 3D ni sajak bini naharmung Chiniti Prasado Fano Fionar Bagi Dili Thang Tonga Jotono Saimano Sara Triprani Joto Tiprasani Asirbat Hamkrai Tongo Sung Semano Se Ang Nizi Baitang Bini Bagi Prayer Klainai Je Dakti Hamai Basatung Te Chini Bagi Dakti Dili Himi Thanin Bagi Continuous Tau Suzarate Bo Himina Thangi Tongko Ani personal CA Bonobo Logi Rohorzakba Botabuk David Murasini Logion Tongani CA Rahul Deborma Boba yang continuous Krungi Tongo Mia Horogo Kok Sajak Karon David by direct Kok Sananike Bo Bele Lengzak Abun Bagi Bozetu Himi Lengi Tongoba Boba Kringawi Ani CA Jehetu Borno Subadani Bagi Rohorzak Bini Logio Gay Borok Subasu Klaitongo Zekuno problems Gay Sing Logio Tongo Sing Triprawo Zarati Prasatonero David Nibagi Sini Jotoni Kauno Suribung Tongtung Je Dakti Kay Hamai Bacanani Bagi Tabuk Sini Jara Naitongai Ani live Naitongai Kawang Kaus Ngo Prosno Sumoro Sini Borong Gunang Takuk David Okra David Mura Singh Sakhamia Bahai Sadis please Chris Kishore de Burma Bini Tabuk Takte Kisa sense Paika Tashing Lengzak Tomanino Tabuk Haipano Hospitalo Talangai Tongo Kejetu Bini Logio Borogrok Tongo Sini Bini Warrior Stroke Borok Bono Hospital Lang Tongo especially Ani the CA Ani CA bo bin logio no tongo tabu bono hospital lang thani ang bini bising tuino joto update nahari tongo bahai bo jaga buti problem ga sob somoy bo phone khai imaiya karon boro himi tongo jaro bar phone khai kenke boro phone pick up khai kok sanani boro bo lengle na continuous himi tongmani bagi gai epeno joto lukrok no mon koinai bini bagi sing joto no surinani thum जे बाकी स्टेट रगबो बाहाय बाकी जुबायमान सिनबु बाग्राबाय जों कक सालाय रेडि खायजाकनो गाय जों निजि बायथां जतनो बुबाग्राबाय कक साबैनो जतो स्टेप नाहारि दङ ते बिनि लगियो जे आनि से रहजाक बुंनाय राहुल देबर्मा बनो आं अफिस सामुं ख्लायरियाबै बिनि लगियो रहरै बिनि याप्रि सेतानि बनो लगियो रहरजाक Ojagani bini je official samung ani je CA bini official samung bo himte tuino je ani khalanya nangmani rok bo khlai tongo abon bagai bono ang ri rohorjak ke asa khayo daktino hamai bachawn hini je ani live nai tongnai joto lukrok no mon koine Chinti Prasani bagai samung khai tongjao chini Fayung David Mura Singh bini bagai jotono suri di hinino ang joto lukrokno koinani muchungo sudu Tripura simia Tripura ni hasteo jara Chiniti Prasa Meghalaya rago Assam
tei Guwahati town rogo sini lukurok tongnai rok borok bo naising laijakno bono karibo jefru West Bengal Bihar Uttar Pradesh rok jefru cross khayo ajora rogo bo sung oro tongyawi sung aro thangai sini David Murano sung subasuk khlainai gai jotono no koyo jotono suri jabaidi amsungno joto kaham kurung tongbaidi sini dofa muthangai tongjana tongnan nangnai kesung thansa tongkai sung oboshoi sini naharmung chiri wansukmung abo sung salsa sung oboshoi mannai sini imang salsa sung muk thangnai kintu chung joto thansa khai samung ma khailene thansani jobao sung joto miliwi ma tongnai kyaboni bagai joto tiprasa lukrok ton ani khaksangma tei hamjak muyaforo tei ishorni thani obno suriwo je sini borong gonang David Mura Singh dakti hamai basathung tei bono tebo ishor fandri thung de chini dofani bagai wasu kosto khai diliwo himthang tongmani jorawo kamsungno jotono hambai sung financial jodi nangka ang tuisa live khaifinai sini uri Bihar Uttar Pradesh rogo sogoipru sung norno tuisa update nai amsung nongsitung jotono kaham kurung tongbai di hambai